Spion Tomok V5. Ini yang jumbo ya, CNC. Kaca biru. Oke, kaca biru. Ini di semua motor cocok nih. Universal. Ada 4 warna. Ada merah, ada hitam, ada silver, ada gold. Udah dapat ini, dapat baut-bautnya nih ya. Ada kunci L-nya juga nih di dalamnya nih. Di dalamnya ada kunci L-nya juga nih, tinggal pasang aja. Dapat ininya juga semuanya. Buat semua motor bos, kaca biru V5 Tomok.